Wel, croeso i chi fel. Mae'n braf iawn cael dod i rwla i ymdawelu yn y gwylltinedd hapus a rhwy sydd allan yn fanna. Felly, croeso mawr i chi gyd ar ran Crynwyr Cymru. Crynwyr Cymru wedi bod yn mynd ers blynyddoedd, ond fel un elusen ers dechrau'r flwyddyn. Felly, dyn ni'n galw'n hunan yn Grynwyr Cymru. Hynny yw, o bobl hynny sydd yn dod ata ni gyfeillion yng Nghymru, Cymru a'r gororau. Mae'n darlith ni, yn darlith blynyddol ni, yn cael ei gynnal yma yn Pabell y Cymdeithasa, a dwi wirioneddol falch bod gyda ni grynwr o Abertawe, sef Emma Roberts, fydd yn siarad am gaplaniaeth, pwysigrwydd caplaniaeth a caplaniaeth crynwrol yn carchardai na. Dwi'n siŵr fel wi bo' chi'n ymwybodol iawn. Tu cefn i ni, dim yn bell iawn, hannar milltir bod carchar y Berwyn, ac yn ôl y sôn o'n i'n clywed bod y bobl yna yn clywed sŵn a sain yr Eisteddfod. A mae'r bobl sydd yna, fel yn y carchardai dros Grydain, ma' nw'n bobl ma' nw'n droseddwyr, ond wedyn pobol ydyn nhw, nifer fawr, heb deimlo cariad, nifer fawr efo problema cyffuria, pob math o betha, heb deimlo cariad, ond pobol ydyn nhw wedi'r cyfan, ag bod ni'n gwrando ar y newyddion ac yn clywed erchylltera, dwi'n siŵr bod mwyafrif mawr pobol sydd wedi dod i'r maes yma heddiw yn bobol sydd yn gwrando ar gyfeillion, ar deulu, ar gymdogaeth sydd â problema, a bod ni yn naturiol yn bobol sydd yn troi ac yn rhoi cymorth. Ond dydi o ddim yn ymddangos felly yn y newyddion bod ni'n bobol fel ein. Felly dal ar y gafal yna ydyn ni, bod na gymorth allwn ni roi, ag dylen ni fod yn roi hefyd i bobol sydd wedi troseddu. Yr unig droseddwyr sydd wedi bod yn y carchar dwi'n nabod ydy'r Cymdeithas yr Iaith. Ag ma' nhw wedi cael dros y blynyddoedd amser anodd, wedi cael eu caethiwo, ond wedyn wedi dod o gartrefi lle ma' nhw wedi teimlo cariad ac yn y blaen. Ma' Emma yn gwrando ar bobol gwahanol iawn iawn. Felly ma' Emma yn gyfoes o gwrdd Abertawe ac yn dod o Lanelli yn wreiddiol, wedi byw fywyd llawn a 'di cael profiad caplaniaeth hefyd yng Ngogledd Lloegr. Felly croeso Emma Roberts. Diolch pawb, diolch am ddod. So, dwi'n carchar, dwi'n weithio mewn carchar yn Abertawe fel Caplan, a dwi moyn dechrau gyda fe hanes fel Caplan. Dwi'n dod o'r Sir Gâr, ond o'n i'n byw answydd Efrog dros 20 mlynedd. Felly, nes i ddysgu fel Caplan yn Leeds. Ac mae'r carchar Leeds yn eitha debyg i Abertawe, maen nhw'n carchardai lleol. Felly maen nhw'n derbyn dynol yn syth o'r llys. A mae hynny yn eitha bwysig, rili, i deall pa fath o caplaniaeth dwi'n wneud. Felly, ar y ddechrau yn Leeds, nes i just dilyn y caplaniaid arall rownd ac yn just helpu nhw. Ac wedyn dwi'n creu grŵp sy'n helpu pobl yn deall dim beth yw'r crynwyr. Dydy hwn ddim yn bwysig iawn. Be dwi'n moyn creu mewn grŵp yn y caplaniaeth ydy'r profiad o hegwr, profiad o llonyddwch. A dyna beth dwi'n moyn creu i bob dynol sy'n dod. Felly, dwi'n gwneud i contemplation group o'n i'n galw fe yn Leeds. Ac mae dal yn fod nawr, mae'r grŵp criw o gwirfoddolwyr yn dod i mewn, ac mae'n Caplan newydd yn cario ymlaen gyda'r contemplation group. Wedyn es i i'r Swydd Efrog eto, mae'r cafter arall, Full Sutton, a mae'r hollol wahanol.
Mae'r ffws Sutton yn carchar tymor hir. Felly mae'r dynon yn byw ein bywydau, holl bywydau yn y carchar. Troseddau difrifol iawn. Ac mae hynny yn wahanol i'r Caplan, oherwydd bod y ffaith mae amser gyda nhw i dysgu beth sy'n crynwyr a beth sy'n gwasanaeth eraill. Felly yn y carchar ffws Sutton, nes i creu grŵp fel cwrdd y crynwyr sydd fewn. Cyfarfod addoli. Ac mae'n grŵp nawr yn dal i fod hefyd, falle 6 i 10 dynon yn dod, ac mae gwirfoddolwyr yn helpu yna hefyd. Felly des i nôl i Gymru 2021, dwi fi byw yn Abertawe, ac nes i creu grŵp hollol newydd sbon. Ac o'n i'n galw fe tro yma y quiet group. Mae fe'n syml, yndy fe? Enw syml. Ac yn y quiet group yn Abertawe ar hyn o bryd, dwi'n neud pethau rhywbeth eitha wahanol. Mae cyfarfod addoli mewn crynwyr fel arfer, does dim llwythyr o gwbl, sim ministry wedi cael ei paratoi cyn cyfarfod. Ond yn y carchar, dwi moyn creu profiad i'r dynon sy'n eitha reassuring. Dwi moyn bod yn reassuring iddyn nhw i cael y siawns i ddysgu ymlaciau. Felly dwi'n neud pethau'n eitha wahanol. Dwi'n dechrau gyda'r bob un ohonyn nhw, falle 10 ohonyn nhw, gyda'r gwirfoddolwyr sy'n dod i mewn. A dwi'n dechrau gyda'r bach o tywelwch. A dwi'n gofyn iddyn nhw i dychmygwch llyn bach. Dychmygwch bod ti'n iste, bod ni'n gyd nawr yn iste o gwmpas llyn bach. Ac mae'r tonnau ar y llyn ar hyn o bryd. Sy'n gyd yn dod o'r wings yn y carchar, mae'n swnllyd, maen nhw'n eitha stressed, pryderus. Ac falle bod ti'n dychmygwch y tonnau yn eitha choppy. Mae'r wyneb y llyn yn eitha choppy. A gyda nhw, gyd defnyddio fy llais i helpu nhw jyst yn ymlacio ac yn aros, ac yn disgwyl i'r llyn cynyddu. A jyst fel hyn, yn jyst yn arfagu pethau lai. A wedyn dwi'n dweud wrthyn nhw, dwi'n moyn gofyn un cwestiwn i chi gyd nawr, cyn i ni ddechrau. Pan wyt ti dweud i dod heddiw i'r grŵp yn y capel, falle bod dynon ddim wedi dod i'r capel, ond heddiw ti wedi dweud ie. A mae'n cwestiwn pwerus i gofyn i bobl. Pam wyt ti'n dweud ie i dod i'r capel o i'r sgwrs fan hyn? Pam wyt ti'n dweud ie i'r cyfle i bod mewn bresenoldeb dyn? Mae rhaid i ti wneud rhywbeth, mae rhaid i ti dod i mewn. Ac o'n wastad yn dweud pethau fel, wel, mae capel yn teimlo fel mae'n cyfle i ddianc o'r catar rhwng y cofnel fyna. Mae fe'n eitha tawel, mae'r heddwch fan hyn, mae'n normal, mae'n profiad normal. Ac mae'r fath o dynon sy'n dod i'r grŵp yn pryderus iawn. Mae ofn arno nhw. Ac maen nhw moyn drop the macho image, ti'n gwybod? Maen nhw moyn adael
adael y match o hynny ar y wings a dod i'r capel like the true sound. Ac maen nhw'n gallu neud hynny rownd y ffordd. Ac mae'n pwerus iawn i clywed be mae pobl eraill yn dweud hefyd. Mae'r dynon arall yn pryderus. A wedyn dwi'n awgrymwch i dychmygu'r llun i fach. A dwi'n edrych ar draws y capel yn dweud mae'r cylch nawr ar draws y capel. A pan dyn ni'n symud draw i'r cylch, gen ni'n cael 20 munud falle o tywelwch. Ydych chi'n barod am y tywelwch. Ac wedyn, ni gyd yn mynd draw i'r cylch a ista lawr. Ac hefyd, mae'n cyfarfod o ddoli yn y Crynwyr sy'n strwythwr o gwbl. Sdim person yn dod yn y canol fel hyn ac yn arwain pethau. Ond yn y capel, dwi'n neud e'n eitha wahanol. A dwi'n moyn bod fel bresenoldeb to hold the space. Felly dwi'n cadw fy llais yn araf, ac yn calm, a mae pobl yn just cwmpo mewn i'r tawelwch. Fel hyn. Cwmpo mewn i'r tawelwch. A dwi'n dweud wrthyn nhw, sut wyt ti'n teimlo nawr? Wyt ti'n teimlo bach o heddwch mewnol? Ac hefyd dwi'n just newydd dechrau dod â basiet o darlleniad i fe'n hefyd. A maen nhw gyd yn cymryd un o'r darn pethau o'r Beibl, o'r Quaker Faith and Practice, pethau fel yna. Maen nhw gyd yn darllen ei mas, ac yn meddwl, ac yn just aros. Ac y beth yw, dyw e ddim yn hollol dawel fel nawr. Dyw e ddim yn hollol dawel nawr. Ond dyw e ddim yn, doesn't matter. Sim ots, ma fe. Y peth yw, bod ti'n teimlo y llonyddwch. Ac fel profiad fel na, yn gallu dangos i bob un ohonyn nhw. Mae'r cyfle gyda ni gyd, pob munud, i teimlo bod y heddwch mewnol sydd gyda ni. Mae presenoldeb sy'n gyda ni. Os dyn ni'n barod amdano fe. A wedyn nobody wants to break the silence. I don't know how to say that in Welsh. Mae'r tywelwch yn precious iawn. A wedyn hi'n mynd rownd a gofyn iddyn nhw, shwt oedd hynny. Ac maen nhw'n rhannu gyda'n gilydd. Mae'n hollol pwerus a mae'n beautiful, really. A dydyn nhw ddim yn churchgoers, ti'n gwybod? Does neb yn dod sy'n arfer mynd i'r capel neu eglwys. Mae'n hollol newydd i'r capelu. Felly dyna beth dwi'n neud ar y prif peth dwi'n neud. Ac hefyd dwi'n mynd rownd i'r siarad gyda carcharorion sy'n moyn poeni eu hunain, suicidal. Dwi'n mynd rownd a helpu nhw siarad am beth sy'n mynd ymlaen. Ac mae gwrando ar pobl sy'n moyn siarad i'r Caplan am peth mor mae'n privilege i dod gyda nhw. Felly, yr un peth arall dwi'n moyn jyst dangos i ti ydy'r tapestry hon. Mae'r Caplan arall sy'n weithio yn Long Latin.
ma'r carchar yn gostwysio. Ac mae'r tapestry wedi creu gan y carcharorion dros y cyfnod clo. Felly, plis dod draw i ddewad y tapestry wedyn os ynglyn. Dwi'n credu bod fi'n stopo fyna. Am nawr, OK. Diolch yn fawr iawn i ti. Dwi'n meddwl bod mae'n destun anodd i ni i ddirnad, dwi'n credu, ond diolch am siarad amdano fo. Mor arbennig. Achos dyda ni, wrth gwrs, pobl sydd wedi cael siwod i'r pobl yma. A felly, does neb i fod i siarad efo. A felly, ti di dangos i ni, lle mae rhywun yn cychwyn, wrth gwrs, ydy gyda'i hunan, de, bod hwnna yn dduw, bod o'n ddwyfol, bod o'n beth bynnag ddech chi eisiau anw o, y tawelwch yma. Ac yn y byd yma da ni wedi greu, mae yna gymaint o sŵn a dryswch ag anghydfod, a tan bod rhywun yn dod i ddysgu sut i yndawe. Mae'n anodd. Cwestiynau, profiad, os fydda rhywun yn licio, i fynd i licio clywed cwestiynau, ydych chi eisiau holi i Emma, rhywbeth ydych chi wedi brofi eich hunan mewn carchar. Beth dyn ni mewn gwirionedd eisiau drafod ydy gwirfoddoli ydy'r caplaniaid i gyd. A mae caplaniaeth yng Nghymru yn agorad i bob eglwys dan faner cytun, ac felly mae o'i fyny ni fel gwirfoddolwyr deimlo a allwn ni wneud o. Felly, o cwestiwn gyda rhywun i holi? Dwi'n gwybod y cwestiwn cyntaf fyddwn ni eisiau ofyn ydy, os gen ti ofyn? Achos da ni'n meddwl am y pobl yma sydd wedi cael ffilin. A da chi ofyn mynd yna ar ben eich hun? Wyt ti ofyn? Na, dwi ddim yn ofyn o gwbl. Y beth yw, y tro cyntaf ti'n mynd i'r carchar, mae'n anodd i dychmygu beth sy'n mynd y blaen i'n meddwl. Ond be di gofio yw mae strwythyr a systemau sy'n yn y carchar. Ar y stryd, does dim strwythyr, sy'n regulations a pethau fel na. Yn y carchar, mae'n saff. Mae'r sefydlion, mae'r larwm, ti'n gwybod. Ond hefyd, Bian, mae stori gyda ti, ti wedi dod i'r grŵp yn y carchar. Wyt ti'n hapus i rhannu dy profiad? Mae'r rhian sy'n yn ddiweddar, dwi'n siŵr chi'n nabod y gwynaf, wedi, geith chi ddeud i phrofiad nawr. Wel, pnawn da. Braint i fi oedd cael cwrdd â Emma fel rhan o fy mharatôad a y llwybr newydd wedi dilyn i fod yn offeiriad gyda'r Eglwys yng Nghymru, roedd gofyn i fi gael placement. A drwy plygain Llanddarog, fe beth sy'n gwrdd ag Emma. Fe dath Emma i'r plygain a fe nath i gynnig drws agored i fi. Mae deiwch y pyn, y drws agored yn y carchar. Ac wrth gwrs mi o'n i'n arswydo, ond hefyd o'n i'n dybloes iawn. I fi oedd carchar Abertawe yn rhyw fan lle fel person o Gwmtawe, fydd e'n dda ma hynna, dwi'n dweud botwch o gynne neu tu ôl i'r drysena fyddwch chi. Felly oedd y lle, mewn rhyw ffordd, oedd mae intrig, oedd ni eisiau gwybod mwy o beth oedd yn digwydd tu ôl y drysau. Ac o ddilyn Emma am gyfnod, cysgodi Emma, dweud y gwir, fel Caplan, byddes i deall gymaint o baith sydd mewn man felly, lle chi'n meddwl dos na ddim, ond sefyllwch. Mae'r capel yng Ngharchar Abertawe, beth bynnag, yn ganolbwynt y carchar. A dim ond un ffrwd o fewn y carchar yw y bresenoldeb mae Emma'n gynnig fel crynwraid. Felly, fe ges i dyfle i fynd i mewn a dod yn fan o'r grŵp mae Emma wedi disgrifio i chi.
Ac mi oedd yn rhaid addysgol. Mae'r distawrwydd i chi'n ei gael mewn capel mewn carchar yn wahanol distawrwydd yn dangneddau, os menwch chi. Mae'n hollol wahanol. Ac wrth gwrs, mae rhywun yn cael cyfle wedyn i fynd i gwrdd y carcharorion, o'n i'n cael mynd i gwrdd â Cymru Cymraeg, o'n i'n cael cyfle i gwrdd â pobl oedd â anghenion autistig a neurodiverse, neurospicy, fydden ni'n galw nhw, diddorol. Mewn lle arbennig o'r enw Yr Hafan, yndyfe yma, Yr Hafan. A beth oedd yn wych i fi yng Ngharchar Abertawe, oedd lefel y ddwyieithrwydd, oedd popeth wedi cael ei arwybos, wedi cael ei gyfieithu a'i gloriannu mewn yn y ddwy iaith. A fi'n cofio cwrdd â un bachan oedd mewn am GBH yn rhywbeth, a gweud, I'm learning Welsh, I'm learning Welsh. I'm determined to be one of the 1 million. Like, come on. Felly, oedd gobaith, oedd asbri, a hefyd oedd yna brofiadau dydynol. A ges i ddau o'r rheini. Wrth fynd i mewn yn cynorthwyo Emma mewn rhyw ffordd ac hefyd ar yn trywydd y hunan, o'n i'n rhan o'r grŵp, mae grŵp y Crynwyr. Ac fe ddigwyddodd rhywbeth o fewn un o'r cyfarfodydd hynny, a fel mae Emma yn egluro, mae'r strwythur yn glir, mae Emma'n doi strwythur, patrwn, fel bod pobl yn teimlo yn gyfforddus, ac o'n i wastad yn pwplo gyda'r destun biscuit a cwpaned o'r de. Ac o'n i'n poeni ar y pryd, o'n i'n poeni, fel i ni gyd yn poeni am yn teuluoedd o dro i tro, ac o'n i'n poeni am fy mab. A dyma fi'n rhannu hyn gyda lle, dau bachan, canol oed, hollol drienis mewn yn y carchar yn 7 mlynedd am drosedd o werthu cyffuriau. A dyma fi'n rhannu fy ngofid am fy mab. A dyma fe, un ohonyn nhw, yn estyn ar draws y ford i fi, a gweud, don't worry, love, you'll be all right. My son, he's a beggar too. Ac felly yn y foment yna, oedd na ryw lanedd yn agor, ac o'n i ddim yn gwybod y dweud y gwir, pwy oedd yn cynnal twy. Oedd yn brofiad rhyfeddol ac annisgwyl. A fi fydde ni, o fi wedi sôn wrth Emma, bydden ni'n licio mynd eto rhywbryd, rhan fawr o'r profiad, wrth gwrs yw'r ffaith bod nhw'n gallu dod mas ar y diwedd, yn syle. Ond mi oedd e'n ddenes bwysig iawn ar y byd. Felly, diolch, a diolch i ti, Emma. A dwi'n meddwl bod y werth i ni gofio, bod mae yr hunan sydd yn dod, bydd rhywun ddim yn dod o safbwynt unrhyw credo enwad ar y bynnag. Dod a'ch hunan, dod a'ch personoliaeth a'ch hunan ydych chi i'r noderion yma. Oedd na rhywun â cwestiwn? Ie. Go ahead. Please. So thanks very much. Great to share that. Could you, just speak up a bit, please? Thank you for what you do and thanks for your presentation. I was just wondering, on a day-to-day basis, dealing with people who are self-harming and suicidal, for the people that I contacted, and you also through support and training, do you get that either from the prison or from the collective, you know? Felly, y gefnogaeth wyt ti'n gael fel Caplan ynde, ti'n gwybod, yr hyn ti'n deilo a hyn sy'n digwydd i ti, y gefnogaeth yna, wyt ti'n ffawr gefnogaeth? Mae'r peth i ddweud yw, mae'n bwysig iawn bod ti'n person iawn i unen. Yn y lle cyntaf, mae rhaid i ti bod yn personaliaeth resilient. Oherwydd ac hefyd, fel Caplan, dwi'n gwybod bod mae dwi'n helpu nhw gen fi. Right? Dwi jyst moyn bod yna fel sianel. A dwi yn cael
cefnogaeth. Dwi'n weithio mewn caplaniaeth enw dydd, felly mae llawer o caplaniaid arall. Ac mae'r system yn y cefn, dwi'n credu, galw fe, yn y Crynwyr, ond hefyd mae'r hyfforddiant trwy'r system y carchar iechyd. Lle ydy, mae digon o cefnogaeth. Ond y peth yw, caplaniaid ddim yn addeth i bawb. Unrhyw gwestiwn arall? Hoffech chi ofyn? Gai ofyn cwestiwn, lle mae rhywun yn cychwyn, os ydy rhywun yn teimlo bod nhw eisiau bod yn gaplan, ydy rhywun yn mynd i'r carchar neu'r awdurdod heddlu neu lle... Nage, where do you go, ynde, to become a chaplain? Hynny yw, os nag ydych chi falle yn perthyn unrhyw enwad i unrhyw gapel, ynde, ble ydych chi'n mynd? Ie, wel, mae rhaid i ti, bob un ohono ti, mae rhaid i ti fynd i'r, what do you call it? So, yn yr eglwys, Lloegr, beth fel na, mae rhaid i ni fod o days minister neu lay preacher, ond yn y Crynwyr, mae gyda ni nomination process, nag ie. Felly mae rhyw o bobl sy'n meddwl pwy i fath o person sy'n addas o'r rôl. Ie, felly, o safbwynt crynwriaeth, a beth sy'n mewn i grynwriaeth yn hwyr iawn iawn yn y mywyd, felly gai hyrwyddo dealltwriaeth y crynwyr o sut dyn ni fod i fyw. Felly, mae'n amlwg, mae caplaniaid yn gorfod bod yn perthyn i enwad yng Nghymru. Ond gyda'r crynwyr, os ydych chi'n gwybod mwy, croeso chi ddod i'r babell heddwch, mae gyda ni fwrdd yna, a safle we eitha da y dyddiau yna hefyd. Dwi'n ond dweud hefyd, mae sianel gyda fi ar YouTube, Carcharology, a mae'r QR code yna. Dwi jyst newydd creu fideos i hyfforddi pobl ac codi, raising awareness. Ymwybyddiaeth. Ie, ymwybyddiaeth. Dros Caplaniaeth. Felly mae llawer o fideos ar gael nawr llawer o pethau i codi ymwybodaeth rhwng y Crynwyr. Oherwydd mae llawer o Crynwyr ddim yn gwybod beth i wneud. Mae llawer o Crynwyr ddim yn gwybod pa fath o caplaniaid sy'n ar gael. Felly fi moyn newid hynny. Ac yn ôl beth ni'n ddall, na dos a ddim cyswllt gyda'r enwadau yn y berwyn. Does dim caplaniaeth o fewn carchar y berwyn ar hyn o bryd. Dim Crynwyr. Wel, mae Crynwyr wedi bod yna cyn y cyfnod clo, ond mae cyfnod clo wedi cael lot o, a fy'n newid. Anawstera ar ôl cyfnod clo. Cwestiwn fan hyn, Francis. Nw eisiau fod y pethau yma ddefo. Pa mor anodd bod chi'n gyfarfod? Faint o ddeida hynna a hygol hynny besmaeth? Pa mor anodd beth sy'n cyfarfod? Faint sydd o'n para sy'n gen munud neu bethau hyn. Ac y peth ola, ydych chi erioed wedi cael caffeth oddias awdurdodau y llansnaw? Mi a beth chi'n ceisio gwneud. Nid yn hethau ola, ac ar ôl ydy, a fydd y dylion yn dod reolaidd, bod chi'n dechrau nabod nhw, ydych chi wedi clywed am effaith am nhw? Ta ti'n meddwl, felly, pa mor hir ydy'r cyfarfod? Wel, mae cyfarfod yn 1 awr, 2 awr yn y capel, ond mewn tywyl o 20 munud. Dwi'n neud e pob 2 wythnos, ydw e? Tuesday afternoons, every other week. Mae'n cael effaith mawr arno nhw, achos mae'n cario
dod yn ôl. They keep coming back. A misoedd a misoedd ma'n ni'n dod yn ôl. Felly mae gen lle pwysig gyda ni. Yeah. Traffer phob peth. Dig sy'n dod yn traffer. Pa fath o traffer? Rwy wedi clywed yn y carchar yma, doedd hi ddim hawl bob tro i carchar gweithio. Doedd hi ddim doedd hi ddim yn y carchar. Swyddogion yna. Ie, mae caplaniaid yn anodd dod yn ôl ag ail cychwyn. Oed yn mian hi. Ie. A dwi'n wargyd o gael carchar dim modd Aio. i Caplan. Ie, holi a di awdurdodau'r carchar ynddo, ydyn nhw'n hapus i gael chi yn ôl ac i gael chi i sefydlu eich hunan yna, ynddo? Mae nhw yn hapus. Y peth yw, mae rhaid i Caplaniaid bod yn hyderus iawn i just yn cario ymlaen yn neud pethau. Mae'r carchardai yn hollol brysur dan straen. A does dim lot o amser gyda managing chaplain i helpu bob can. Felly mae rhaid i bob caplaniaid yn bod yn hyderus ac yn cael hyfforddiant i fath. Felly dyna beth i trial wneud nawr fel Crynwyr. Pwystor gyda ni i trial creu bach mwy o hyderus a pethau fel y grwpiau quiet group fel fi'n wneud. Gyda'r ystwythfer, fel blueprint. Yeah. Felly, gobeithio bod yma, fi'n gallu cediogi'r beth sy'n mynd ymlaen yn Berwyn hefyd. Ac fyddwn ni'n meddwl hefyd, os ydyn nhw'n parhau i ddod, bod nhw wedyn yn addas i fynd i wneud cyrsia o fewn y carchar, os o bod nhw'n dod yn hyderus i hunan, a bod yr awdurdodau'n gweld bod y pobol sydd yn dod yn gallu mynd i weithdai i ddysgu crefft. Chi'n gwybod ar i wneud chydig fwy addysg? Y carcharorion? Ie. O, ie. Mae llawer o cyrsau ar gael yn y carchardai. Os mae dynon yn moyn wneud mae llawer o cyfleoedd iddyn nhw. I mynd ymlaen o wneud beth o fel gwaith. Diolch. Addysg. Cwestiwn arall, Rhian? O gen ti cwestiwn? Diolch yn fawr yna. Dwi'n yn siŵr sa rwy'n di gofyn hyn o'r blaen. Nes i'r geg. Be na sy'ch chi ddechrau ac eisiau mynd i'r cachu fel y Caplan? Sa'n gwybod, really. Dwi'n just yn... O'n i'n mynd mewn i'r Leeds. Well, curiosity, sa'n gwybod, really, just yn fodlon helpu. Dyna gyd, really. Just yn hapus i helpu mae'r Caplan sy'n yna ar y pryd. A dyna'r her i mi, ynddo? Ydy, chi'n gwybod, dim cau y carchardai allan. Achos da ni'n clywed am y rhifa sydd yn y carchardai, ac di rwy'n ddim yn meddwl am y dyfodol, ond mae'n mynd i ddod i ben, dydy, os nag ydy trefn carcharorion. Ac os nag da ni'n disylweddoli, chi'n gwybod, da ni'n rhan o ni sydd ar fai am y ffordd mae'r byd yma yn cael ei receg mewn gwirionedd. A mae yna lot o bethau bach gallwn ni fod yn neud. Beth bach ydy hwn sydd â canlyniadau mawr i'r rhai unigolion segus iawn. Mae'n bwysig fel Caplan, so ti'n angen ffixo nhw. Mae rhaid i ti just yn bod yna. Just bod yna. Siarad gyda nhw. Stela ddim. Unrhyw gwestiwn, ie. Diolch yn fawr iawn i chi, mae'n hwnnw'n ofnadwy o ddiddorol. Ges i brofiad unwaith, dwi canu fel gwaith, a ges i brofiad o fynd i garchar Bronsfield yn Surrey at y merched sydd yno. Dwi'n meddwl y carchar mwyaf i ferched yn Ewrop, Cwdi Bronsfield.
ac oedd o'n brofiad na i ddull i hofio. A dwi 'di canu nhw'n gymaint o wahanol lefydd, dim deud cyn ganol hyd fi, ond 'di deud ca mor ddirdynol oedd y profiad. Llwyfanna andag, o hwnna ydy'r brifan neu'r cyfle, un o'r pethau mwyaf gwerthfawr dwi rioed wedi wneud. A beth dwi'n gofio ydy oedd 'na yn y cyd-digwyddiad, oedd 'na ferch o Abertawe yna. Felly oedden ni 'di wneud cynner bach iddyn nhw, ac ydyn ni gyfle i wneud fath o weisu efo nhw. A wnaeth i siarad efo fi ynglyn â'i cura hi, am ei cartre, a'i deulu, ac Abertawe, a'r ardal. Ond a'i beth anghofio'r sgwrs yna, a des i efo hi. O'n i jyst ac rhannu hynna. Hefyd, dwi'n gwrando yn ti siarad, a dwi jyst yn ystyried, mae gymaint o bethau ydych chi'n deud yn debyg iawn i'r angen sydd mewn pobl yn gyffredinol, dweud y gwir. A dwi jyst yn meddwl, mae'r peth gwch chi wedi bod yn yr ymarferion ydych chi'n neud, mae'n teimlo fi bod ni'n gallu bod yn neud hynna, efo pobl sydd allan i garchardai, achos mae yna gymaint o bobl yn cynnwys ni sydd mewn rhyw fath o garchar, falle, gyn bod fi'n bychanu pobl sydd yn y carchar. Dwi'n siŵr o gyda'i ofyn, ond ydych chi'n meddwl bod na bethau i ni ddysgu gallen ni fod yn ei wneud yn yr byd efo homi fel ydych chi'n neud yn y carchar, falle? Wel, os dwi'n deall be dwi'n gofyn am mae'r grŵp dwi'n wneud yn addas i'r carchar disedu, oherwydd bod y ffaith mae ni'n mewn despair. Right, mae'n eitha desperate. A felly, yn y sefyllfa hon, mae'n eitha hawdd i bod gyda ni fel ffordd dwfn. I ti'n deall, os dwi'n neud yn Abertawe, yn y tŷ cyfarfod gyda ni, sa'n gwybod os mae fe'n weithio gyda'r un grŵp, gyda the same people. Maen nhw'n eistedd tu fas ar y waliau ac yn yfed. Sa'n gwybod os maen nhw'n weithio, mae fe'n weithio i... Sa'n gwybod, fydde i'n dweud, o safbwynt addysg, a mae gyda ni o fewn Crynwyr Cymru ddau brosiect cynnig addysg cerrig mewn ysgolion. Ac cychwyn gyda'r mae'n profiad gyda addysg gynradd sydd efo fi, ond gyda'r addysg, gyda'r plant bach, mae'n syndod bod nhw'n cymryd at dod yn dawel. Chi'n gwybod, mae gyda chi egg timer bach am ryw funud, a maen nhw'n cael giggles ac yn y blaen. Mae'r plant yma 90 oed. Maen nhw'n cael giggles ond wedi, chi'n cynyddu hwnna i 2 funud, i 3 funud. Mae'n syndod. Chymod, bod nhw'n dod i arfer efo'r tawelwch yna. A beth sy'n wych ydy bod yr athrawon wedi chi adael yn deud. Dyn ni'n cychwyn hwnna yn amser cofrestru yn y bora. Mi yda ni yn defnyddio'r dull yna, ynde. A dim ond eto i hyrwyddo hwnna i'n awdurdodau lleol ni, y gobaith ydy, efo'r cwricwlwm newydd, y bydd y math yna o ymdawelu yn dod i mewn, achos mae'r athrawon yn gweld daioni yn efo, yn yr un modd, mae'n bosib bod y warders, bydde nhw yn gallu elwa o'r math o hyfforddiant, y math o drefn ar ymddygiad y ti'n rhoi i'r carcharorion, ynddo? Bod y warders hefyd angen bod fel yna. Ac ynglyn â canu, wedodd rhywun wrtha fi, o, ti'n grynwr, felly ti'n cael yna, ti'n clywed yna, neb yn canu. Ac o'n i'n dweud, oedd hwnna, mae'n bosib, o bod yn yr ail ganrif ar ddoethag, ond dydy o ddim bellach yn yr 11 ganrif ar 20 mae Crynwyr yn hoff o ganu. Ac wrth gwrs, mae canu hefyd yn dydy. O math o bethau i'r endorphins. Un cwestiwn bach arall, cyn i ni. Dwi'n eisiau gofyn, rhywbeth. Wel, dwi'n mynd i dweud unrhyw beth arall a dros y iaith, oherwydd
dwi ydi'r Caplan yn Abertawe gyda'r y Cymraeg gorau. Right? Does dim Caplan sy'n siarad Cymraeg yn Abertawe. Ac i'n credu dim ond derfyn. Ti'n gwybod? Le ydych chi gyd? Diolch yn fawr iawn. A diolch, a dyna braf, dwi'n siŵr bod chi'n cytuno. Clywed acen siwchwr, clywed acen Sir Cari. Ie, ac acenion gwahanol yng Ngogledd Cymru, wrth gwrs. Felly, diolch yn fawr iawn i chi am rando arna ni a dymuniad agorau i bawb. Diolch yn fawr iawn, a diolch yn ni. A fi Steffan y cyfeisiad hefyd, diolch yn fawr iawn.